Hello, TUNI Cookie News Bezose na bon zawin lem na hivin. TUNI ahi Pakistan le India ke boina. Update hin bol kit no hitin. India le Pakistan ke boina hi sang mama ahi tain. Zan hi THIL so ho jong chu in sei tawin. Zan hi a chu ahi le India in. India gam sunga thing noi hon etek ahin bol na wa hi. Ale thu na operation Sindoor ti ahi anamin vowa hichi ahi Pakistan milham le Pakistan government ho ti lawahi thing noi ho Muslim thing noi ho hichlaya attack hin bola claim bol ho kei hon attack ka bol ahi ti a phone do na hin nei ho bo hi target an bol wa Pakistan hi nga jong hi itiam khana hi chi chunga hi nang ho government in jong pan na la wa hi le hi chi wa hi asanga tamzo hungkile thu ki ding hi ti a jong hi gi na anabol wa het sa ana nei wa hi in ahin la zan la a chu nasata a hi India gam sung hi Pakistan in target anabol kinin missile izat ham khat ahin ka movin drone izat ham khat suicide drone ho khu ahin ka movin ahile hichi ho chu India in S400 ho mangcha a anakap hla in India gam sunga khat cha achulut poiti a jong hi mo ahi in hichi chu ti ta lova Jammu and Kashmir langa pons langa jong hi bom lien ta ho mangcha civil ho attack ball na hi mi som langa thi ho jong chu ina sei wa hin tu le tu a hi India le Pakistan ki boy na jong hi hung sang to deu jing a hi in hi za chu hi theine di win a bullang wang in sei ta lo diu hi jong le tu ni chan ge ya update kim ho an sei lo hen hi chi India in Pakistan gam sunga mun ko jena thing noi ho attack ana ball na a hi mi zakhat lang thing noi ho a thi ti jong hi source a kona mo a hi in hi chiwa reporter hon a seina wa chu a hi le tu chan ge ya hi thing noi akimu lo jong hi tampi om na lain a hin la tu ni chan ge a confirm hoita a thing noi a thi ho hi mi zakhat awali ti a jong hi ana sei win hi chi chung cho na chu zan hla a nasata a Pakistan hon attack ahin bol na wa hi India in le thu na a bol kinin hi chi wa hi Lahore Pakistan ho air defense system ho hi nasata in anasu se pe kir ve ti ho jong hi mo a hi in hi chi chung changa hi mi khen khat chun ita India te hin against bo a bol ham a hi lo le Pakistan te hi attack a bol jing ham ti a jong hi do na nei jong a hi lo le thu do na nei ho tampi I mai the wa hin hi chi hi India in amo attack a hi po in amasa a patna ama hon India hin an dozing a hi lo vai la na tho jing a hin India gam sungai Pakistan army ho le thing noi ho hi ki tho a Mumbai a hi in a hi lo le Jammu and Kashmir gam sunga sepei ho hi nasata attack ana ball jingo a hi in hi za chu India hin gi na a ball jinga hi che ho hi hin vel ball hi win kei hon gal ka dai po veti a hi ana pang jingo a hi in a hin la tu ni hwa hi vet na hi le India in thing noi ho attack aga ball na chungo wa hi Pakistan army ho hi I chan ham khana hi lung hangowa zan hiya hita thing noi ho attack aga bol na ban wa hi phula ding a hi ti a hi Prime Minister Pau in jong parliament a hi thu an sei na an sei phong a hi in hi chi an sei phong zo wa hi jana hi ki got na nasata na nei wa missile izat ham khat le drone suicide drone ho hi nasata India gam sunga hi ahin kap lut no wa Jammu and Kashmir patna Gujarat gam chan ge hi target ahin bol ahin la India in Russia gama anala S400 KITI ho mangcha a chule
akas kiti ho mangcha air defense ho mangcha hi nasata in anado dalin hi chiwa hi tampi anakap hla pi vi ti ho jong hi mu a hi in a hin la hi chi Pakistan in India attack a ball ting la Pakistan in defense a ball ro theya a hi le ipi bola India in target a ball ting le Pakistan hin defense a ball thelo ham ti aile Pakistan no in defense anei lo ham defense system ho anei lo ham tel anei u hi hoi ta anei wa China gama ko na hi HQ9 ho jong a hi lo le HQ16 ho jong hi China gama ko na akila wa hi ho jong hi akikoi so ke wa hi a hin la hi chi ho hin na hoita ato thailo a hi lo le detect an ball thailo ja chu India ten drone a hlau jong le agam sunguwa hoita chu missile akap jong le hi che ho hin detect a ball thailo ja chu hi che ho hin anakap hla thailo ja chu agam sunguwa thina man na ho a hi lo le infrastructure ho tampi asu sit no hi ti jong hi mu a hin tu ni a India ten attack aga ball na pen no wa jong hi ama ho hin military air base ho hi attack a ball a hi po in tu ni a India in attack a ball na a asu sit pi ho jong hi China gama ko na ala ho hi chi HQ air defense ho radar ti ding ho hi chi agam sunga van leng hung len a het na ho missile hung leng ho a het na ho hi chi ho hi tampi an su sit pi ve ti a hi in tu ni thil so a ko na jong hi international social media za chom choma jong hi vel cartoon ho jong a semo win za semo win India keu a hi po in gam dang dangin jong a sem a hi in hi chewa a semo chu iphiam tele thil thalaka mobile ging lo hi chi chu hoi la ya ko na hong ki sem ham ti a vet na vai made in China ti a ki ji a hu nasata a social media ho a jong hi a thi thang ven hi ta chu mun tina hi mu the hi ti jong hi I het thim na diwai ga se wa hi in tu ni a jong hi China in asim Pakistan in ki son pi ta nei a koi ho chu ana function lo je a chu India in a gam sunguwa missile akap ho hi amun chana chu jing a hi ti hi het thei diwa kata sanin chole gamdang ho jong hin tu apana hi Indian system a hi lawa hi US system Russia system ti lawa hi China made kiti ho hi I chan ham khana anol diu a hi lo la a cho lo diu hi tu ni a thil so ho a ko na jong hi mu thei tampi au me ti jong chu a hi in hi chiwa jong hi ga velo hen Pakistan in Jan hla a chu hi chi Jammu and Kashmir a patna Gujarat gam hi chi lai area ho hi nasata a India gam sunga Indian Army ho air base hi ta hi lo le Army headquarter lane ta ho hi target an bolwa bomb ahin kap lut no ahin kap lut ho chu Indian Army hon S400 akas ho mangcha a hichlai a video a site langa hi ga velauchun hichiwa a san leu a leng ho hi Pakistan missile hung leng ho chu akap hla na ho a hi in video tampi ho jong ahung viral in mi tampin in chunga kona anakap do ho jong omen a hi le hichiwa hi Pakistan hin hoi lai hi target Indian city ho target an ball ham ti aile Pakistan ho hin Indian city som lenga select a ball wa hichilai ho hi target a ball kit wa hi in hichiwa hi event na hi le military ho tilhen thingno sepai ho air base a hi lawa hi le apoimo ho hi khotita a target a ball povin mi pi atam theina pen a hi lo le mi atam thi theina ding pen mun ho hi nasata in target a ball veti jong hi hichiwa ko na hi mu a hi in Indian a ko na jong Ministry of Defense a ko na jong hi official ta athung ki so ho a hi lo lama hon target an ball na ho amun ho jong hi hichiwa hi hoita aji wa hi Jammu and Kashmir a ko na
Gujarat gam chan geya hi ahin gol ha wa hi chi missile ho chu mangcha ahin ka mo hi ahin la India in wang phat pi in hoi ta Russia gama kila ho ahi in ahi lawaila ama hon kisim kom ho ahi hi chi ho mangcha hi air defense ho mangcha hi hoi ta Indian gam sung hi ana hoi do ai ti chu ga mu theine diwa in se wa hi in ahi le hi chi S400 le akas ho hi India in ET aman cha hamti ai le adi sana cho S400 hi latest ahi in Russia gama kona cho wahin hichi S400 hi e to bangham tial S400 hin 4 hichi lai la a akikoya hi la akom la 400 kilometer hi hoita ven bit thei a zit langa hung hen anung langa hung hen a hi lo vai la malanga hung hen a veilanga hung jong le hi ta chu 360 degree a 400 meter ho hi hoita hi chi air defense in aven do a detect a bolting le hi chilanga hi missile hung leng in hi chelai hin hi chelai mun hi zat ato kha ding hi ti hi information so ke hi ni ta chu ato kha ding ting la ma hi ama chama active a hi ta chu ki kap do a hi chi missile ho chu an su sit jing ama rens a uma hi le chun 400 kilometer sunga hung leng missile ho hi a chung lang hi hen a hi lo le a je lang a ve lang hi zong le hi ta chu hoi ta avian bit the hi ti chu het theine dewa S400 neuta S400 chung changa iga sei wa hin amasa a India in mun ko jen target an ball ho hi thing noi ho ke wa hi in a hin la tu a hi India in target a ball pen hi le hi chi Lahore gam sunga Pakistan air defense system thupi ta koina ho hi chi India to kinaya India do na ding mo mo defense a koi hi chi system pen chu TUNI a chu India in strike and a bola and a su sit pi a hi tai ti zong hi mu a hi nga ba na chu hi chi Pakistan defense minister pa hin CNN ho koma CNN ti chu news British news hi in hi chiwa hi report anabolin report anabol na wa cha hi le kei hon Indian jet fighter ho ngalang ka kap hlawe ti a hi report anabol a hi in a hin la CNN reporter nu hin hi chitobang thu na mo sei ho hi adi lo hi ti a India ten nasata ahin claim movin chule hi chi approve I macha lawa nangin hita na mo sei te chu I ti dan hamte akinial na ho jong chu a video ho jong ina mu di wa hin hi chi vai ken screenshot ka hin bola iga he theine diwa ka hin ta do hi in a video vet nom ho chun CNN na veleu chun hi chi news ho a chu sa pa wa akinial na ho ma hi in aman ado na chu CNN ho hinga hi ama hin India ho wandeng ngalang ka kap lai ti a hi international news ho a hi the thang ding an ti a hi le India zong advance mama a hi in chule reporter hi international la zong hi India te tampi a hi in hi ja chu India te hin information hoita ta anapi a hi hi ti pha na chu CNN reporter nu hin hichiwa Pakistan defense minister pa hi thu adong in nangin India te jet fighter ngalang ka kap lai na ti in ahil approve ipiham ati a do ahil aman anasai na chu social media ho aven kei ho Pakistan social media ka tipoi Indian social media ho a anaven namu so ke ding hi ti a hi asai nahin la reporter nun Indian reporter ho jong hoita kidongin imacha approve poi hichiwa hi wanleng khat jong akikap hla drone ki kap hla imacha poi ti a hi ana dong ki ni ti jong hi mo hi in hi chi zan hi a chu UN a ko na ana min si a hi win tu ni a hi CNN ho hi CNN news hi thupi mama wanoi li se na min jong her khat a hi in a hin la hi chi wa jong hi
ane the thang govin a hi le ama ho zo hi thudo na ana bol ki na vin ana o den ki tai ti ho chong chu iga het theine diwa tunia update in bol wa hi in aban le Pakistan gam sung boy dan hi ga seibe ki lo hen tunia chu BLA ti chu Baloch Liberation Army ho hin Pakistan envoy hung ho gari a army hung ki tol ho hi attack anabol kit novin bomb lane ta khana hi attack anabol kit novin hi chiwa hi muni ta district ni a hi attack anabol veti a hin khat cho hi le bolan district a hi in hi chiwa hi sepaitam pi jong ticket a hi in aban le case district kiti na a jong hi a attack anabol kit no va hi che laila a jong hi ana ticket no a hi in hi chiwa hi iga he thei deu khat cho hi le ama ho hin masanga pana Balochistan hi Pakistan gam a hi poi ke hoi atuma ki vai po ding ka hi viti a hi Taliban ho ta na ki thova ana pangjing wa nga Pakistan army ho hi ana dozing wa hi in iga he thein diwin a map ga velohen hi chi Pakistan map a hi in Pakistan map la a district la jong hi a state la jong hi ga velochun Balochistan kitina map hi alena len a hin jil lang sai na hi ga velochun Balochistan sunga district ho a hi kinen hi chi district sunga ni attack ke bol na chu khat hi chi lai hi a hi in ani na chu a hi le hi chi a hi kinen hi chi Balochistan a dinga jong center khat a hi in bolan kiti na hi hi chi lai muna mun te ni a hi attack anabol a hi ti a hi in a hi le hi chi attack ke bol na a hi mi izat zat athawa iti ham ti detail de win ga sei be kil lo hen hi chi khat langa attack a ball now ti chu bolan district langa attack an a ball na wa hi IED bomb ho fit a ball wa lamlin ki ka a hi lamlin a hi anakam a hi ama ho lang hi het saw a hi in thinglang a hi in hi ta hi mole mol ki ka a lamlin hi chi ka a chu sipai ho Pakistan army ho hung pe na hi bom thang anakam wa chunga hi ma ho pangwai ta chu bom hung po pha na ha mo kap jingo hi in ni chiwa hi Pakistan army mi gu anakap li win chule khatlang district langa attack a ball na wa hi mi gate akap li kit ve ti jong chu hi chiwa hi mo hi in hi chilanga anaka mo hi a hi le RPG ho mangcha grenade ho mangcha hi Balochistan ho mama ama ho army ho mama hin hita chu attack anabol wa tu le tu a India le Pakistan ki boy army khat le government khat ki boy hi lem chang sa hi chi phat kilem chu la wa ma hon jong tu chunga hi nasata amuna hi attack a ball kit ve ti jong hi mo hi in hi le hi chi wa Balochistan Liberation Army Baloch Liberation Army ho hin hoi lai hi attack a ball wam ti a hi le to a Balochistan gam sunga hi BLA ho keu hi po in a hi BLA hi in BRA hi in aban le BLF kiti ho loi hi hi chi ho si hi active a hi ven masanga chu ama ho si jong hi ki kap to jiwa hi ta chu khat hi ki to lo a hi na hin la Balochistan hi country chom khat na sim do ding a hi ti a to gon a hin nei wa hi chi BLA hi hen a hi lo le BRA hi hen BLF hi zong le atup mo le adoi hi ahung ki ba pha na chu independent country Pakistan a kona independent country khat sim ding hi ti hi ato go no ahung ki ba pha na chu tu a hi ama ho thum se jong hi pang khom wa Pakistan army ho hi nasata ado a hi in ama ho se tu le tu a hi Balochistan gam sunga hi active mama a hi ven a hi le ama ho hin tu le tu a Pakistan gam sunga nasata a target pe no chu ipiham tele Pakistan sepai convoy chi ho tu a sepai ho patrolling chi ho vel ho hi ama ho hin nasata a target a bolo hi chi ti lo wa jong chu
Chinese hon agam sungwa CPEC infrastructure agam Pakistan gam sunga lamlin asim naw hita ta hi lo le dam asim na ho hita ta hi chu ho hi ani na a chu attack ha bol veti a hi in athum na a hi le train a hi in train masanga jong chu train hijack ana bol wa Pakistan army ho tampi zong anathat e ti ho zong chu imu sa a hi in train a hi in pipeline a hi in a hi lo le government building ho hi chu ho zong hi nasata asu se nuwa agam sungwa hi Pakistan government na to na zo se hi do dal vet sa na chu ke ho Pakistan gama kona a chombe akivai po kanomu win hiza achu ka gam sungwa hi Pakistan government function thei pon de ti a hi government property ho hi nasata a target a bolve ti chu iga he theine divine se wa in hi chan chu tu nia Pakistan le India ki ka boina ho chule Pakistan gam sunga thing noi ho masanga an ki phinjing ho chun tu a hi India le Pakistan ahung ki boya hi I to bang chance ala wa pan ala vem ti iga he theine dewa in se wa hi in hichiwa ko na ei hon zong ki hil na inei theu cha hi le tu ni a hi ei hon zong Manipur government noya ka omnom poiti ai ki phinwa hi le Manipur government hi igam sungwa I function sa lo diu tu a Baluchistan hon a bol banga chu state government hi ke hon jong atum ka dei ta veti a ki phin hi win hi za chu Manipur state government ho hi office hi han a police station hi han IP chu hi jong le state government to ki deal zo se hi I gam sungwa hi I function sa lo diu I function sa chan wa chu I thil thu mu hi upaya poi na a hi in a hin la state government hoi ta ku kilen gam sunga a function thei ta poi ti ting la bo chun Indian government central government in solution ahin ngai to thading ahin la tu a idin mun ho hi event na hi le state government jong hoi ta function ahi wanga aning lang khana separate administration ka david ai ki phin pau hi ei ho policy di lo hi ti hi niau khat iga het do thei diu le min gam adel le ei hon gam idel ho niau khat ate ka na thei a hi lawai le hi chiwa ko na I to bang jil do thei umam ti het thei ne diwa niau cha tu ni I topic wa ko na iga sai thei ho hi chan chu in tin tu ni ku ki news be zo se na chung che win ka ki pa in na bon cha win pathin in pathei na bo jing taw han